Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos maramari soler de Arkanor mazé, Mongdur mazé, iínor kessú riport loiyóre aiccí bái, iín ókkol onorálla bóliyóre zeddúr malumát faiyí de motafe. Aziya tarík óilde 3 tarík Jun 2025, aziya din óilde mongolbar. Toi hóbor ziyán asé, yián óilde goto haliya Junor 2 taríkottú dóra dóriyóre, binna 9:30 baze de tunottú dóra dóriyóre, Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, Mongdur mazé diyan hañsá hañsí zagar mazé zobordos maramari ókkol soler hoddé endilla zana giyé. Yáni goto haliya binnattú dóra aijjó foijjonto solat asé maramari, aijjó foijjonto céc no. Buijjó niya? Ar ítara zibá niki maramari diyé de asé, maramari soler de asé, íbar mazé dezon dezon Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsaiye, ar zolo zintaiyó beca beci dóijje de asé. Yar baade ar beca beci gali óiye de asé. Toi yar baade Mog bagi ókkolór torfóttu endilla beca beci sai saman ókkol ARSAr ze niki fighter hero ókkol asé de asé, ítarar torfóttu kobza goijjé hoddé endilla yó zana giyé. Buijjó né ziya? Toi yar baade ítarar zibá niki maramari asé, íba aijjó foijjonto endilla solat asé, endilla Mongdur mazé diyan hañsá hañsí zagar mazé soler. Toi iínor babote aijjó furafuri completely hoddúr hon mikkáttu hondilla óiye de iín furafuri malumát aijjó no fai. Kiyólla no fai de iín hoddúr hoilé maramari solat asé. Toi lekin ítarar riport motafe e hotágan confirm óiye de ki ítara aijjó foijjonto ARSA loi Mog bagi loi maramari zibá soler de asé, goto haliya binnattú dóra dóriyóre, alhamdulillah, ARSAr ze niki hero ókkol asé, bekkún sóhi salamot asé, ekzonor dua endilla zane nuksan óiye de endilla nai. Buijjó niya? Toi yar baade Mog bagi ókkolóttu beca beci jahannamot giyé goi, ar gali óiye, ar zolo zinta dóijje hoddé asé. Toi yar baade ítara zibá niki maramari soler de asé, íbar babote endilla zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé de asé, tañr torfóttu endilla yar age zendilla niki official update ókkol ítara video sáñte, report or sáñte nelai de de asé. Endilla zodi asé nelai de den hoddé hoilé onora social media r wasita loiyóre hámica dekó de endilla añára yó dekím, onora yó dekíba. Buijjó niya? Te hér endilla aibá enolla dua hér goríyum, ze niki Rohingya koumor hero ókkol, Rohingya koumor azadilla bóli, Rohingya koumore tabah goijjé de, buijjó né, zulum gorát asé de ar zulum goijjé de zalem ókkol iín loiyóre zetará niki lorái gorér de asé. Endilla bái en ókkol iín bái en ókkol añárar Rohingya koumor matár tas. Buzí faijjó né? Duniyar mazé itarar dóilla muhsen, ehesan mon Rohingya koumolla bóliyóre honikka nai. Buijjó né? Duniyar mazé galor uore ham goróya beci dekíyum. Buijjó né? Galor uore kurbani goróya beci dekíyum. Lekin zetará niki nizor zindigire, nizor fuain dóre, nizor añci kúcire, buijjó né, bekkúnore kurban goríyore, izi bizi jongolor mazé góliyore, aziya fukore hábai, zukore hábai, zoror mazé bizi, ohóno thaimor mazé ítara azi niki Arkanor mazé bosóti gorédde asé, ohón Jun Julai thaim soler de inor mazé beca beci zor, onora hoi faro dekór, Bangladecót adde Bormar mazé. Te thaim inor mazé bizi bizi hondilla duk tokolif goríyore besara ól Arkanor mazé bosóti gorédde sirif Allah zane de. Buijjó né? Te aziya hodún báiyain endilla larái goré de, ere thaimor uore Allar rastar mazé kurban ói zargói Rohingya koumor azadilla bóliyore. Buijjó né? Endilla Rohingya koumor azadilla bóliyore nizor jan mal kurban de de hon tará asé. Bout galor uore kurbani doiya de beci dekíyum dece bidece douri douriyore endilla safforor mazé turki mari mariyore mozar mozar hái háiyore. Buijjó né? Aró iíne ki goré? E zetará niki azadilla ham gorédde asé, ítarare dhoilla bodhoilla habor sonna ókkol lekí lekí duniyar muúntu hóraf banaibálla bóli kucíc goré. Te házuri óre hon añí tarár bonnai gorídde en no. Lekin ziyán dekídde asé, yían hoidde, ze maincé azi añára Rohingya koumolla eén gorí óre mehénnot kucíc goré, jan mal kurban diyóre, aziya moóic kinolla cúkuriya goríyum tók, dua goríyum tók, modot goríyum tók, bolke duniyar muúntu aró tarare hóraf banaibálla bóli óre kucíc gorí. Hás gorí óre hotá óilde yían bái enol. Zar zar kucíc te te goró, zetará moidanot kucíc goré, tará moidanot kucíc gorók, zetará duniyar levelor mazé kucíc goródde asé, duniyar levelor mazé kucíc goró, tuáñrare honikka hono uitará hóraf de hono nohór. Buijjó né? Tuáñrattú tarár engori hísabe barabar. Añára sódorón awam Rohingya ókkole hoiyúm de yían. Zar zar zimmadari te te adai goró, uitarár zimmadari ítara adai goré, tuáñra nizor zimmadari nize adai goró né, Rohingya koume deké né tuáñra ham goródde yían. Zetará niki hóbare siya siya goré de asé, iín ebe deké de faida. Buijjó né? Ar oinno honikka no dekér faida ki goródde yían. Háir, Allaye tuáñrare sóiyi rastar uore, yar baade sóiyi ham goríbolla Allah toufik douk, dua gorír. Hás gorí zetará sóiyi se Arkanor mazé Rohingya koumolla mehénnot kucíc gorédde asé, Allah taráre kamiyab goríbolla buli añára kucíc goríyum. Bormar decór mazé hár uggúa koumor torfóttu endilla Arkanor zolomor mazé mehénnot gorér, Rohingya koumottú endilla kucíc gorá foribó, no goillé no faiyum, fisé foillé ham no óibo. Assalamu alaikum.